Azul fell-awen, uṭṭun-agi n sya u sya, tikkelt-a ara yawi ɣef wayen i d-yettilin yal aseggas d amennuɣ gar snat n tmura n Lezzayer d Lmerruk, axaṭer mačči aṭas i d-ihedṛen fell-as ussan-agi, melmi kan, ass n letniyen 13 yunyu, yella-d daɣen umennuɣ gar Lezzayer d Lmerruk deg uxxam n Yiɣlanen Yedduklen di New York. D yiwet n temlilit, timlilit umi qqaren C24, i usmekti kan, C24, akkiki d taseqqamut tuzzigt n Yiɣlanen Yedduklen neɣ un comité spécial des Nations Unies, ttemlilin-d mkul aseggas u ttmeslayen akk ɣef iɣerfan i yellan seddaw n temhersa n tmura. Ihi d annect-agi yeǧǧan, u mačči tikkelt tamezwarut, daɣen i tikkelt ur ẓriɣ acḥal, mkul aseggas ttnaɣen gar Lezzayer d Lmerruk. Ihi, ussan-agi, 13 yunyu, amqeddem n Lmerruk deg Yiɣlanen Yedduklen, neɣ ayen i mu neqqar s tefransist l'ambassadeur, représentant permanent du Maroc, Ɛumer Hilal, d win n Lezzayer, Nadir Lɛerbawi, yekker umennuɣ gar-asen. Tura ad t-id-twalim ɣef wacu, ameslay ɣef Ṣṣeḥra n umalu, neɣ le Sahara occidental, akka i s-tsemma Lezzayer, maca akka i s-semman Lmerruk, semman-as Ṣṣeḥra Lmeɣribiya, neɣ le Sahara marocain. Ihi, annect-agi ilaq ad teḥṣum d akken mkul aseggas ttnaɣen. Ad d-smektiɣ kan, wigad ahat ad d-yecfun, di yulyu 21, aseggas yezrin, d Remḍan Lamamra, ministre neɣ aneɣlaf n temsal n berra n Lezzayer, i d-imeslayen ɣef temsalt n Ṣṣeḥra. Yerra-yas-d dɣa Ɛumer Hilal-agi s uɣref aqbayli, le peuple kabyle. Daɣen ussan-agi melmi kan, di 11 ar 13 mayu, deg yiwen n umkan meqqren Sainte-Lucie di les Antilles, yuɣal-d umeslay-agi daɣen gar Ɛumer Hilal akked Nadir Lɛerbawi-agi. Ma d tis kraḍ tura, atan daɣen di New York, di temlilit-agi n C24 i d-yellan ass n 13 n yunyu, ussan-agi kan, yuɣal-d lehdur ɣef wannect-agi. D annect-agi ad d-twalim akka, walit-tt-id, ad twalim acu i d-yenna umqeddem-agi n Merruk. Slet-as-d, ad t-id-twalim acu i d-yenna. Mais vous parlez d'autodétermination, de décolonisation, et vous oubliez de décoloniser les Kabyles. Les Kabyles sont sous occupation algérienne depuis que l'Algérie est devenue un État. Depuis la naissance de l'Algérie en 62, la Kabylie est sous occupation. Maroc. Et si j'étais enseignant, j'aurais assisté à un exposé en le qualifiant d'hors sujet. Et ce qui est désespérant avec ce représentant, c'est qu'il n'est pas possible d'avoir un débat responsable sur le sujet qui concerne aujourd'hui le comité des 24, qui est celui de la décolonisation. Il affirme de façon péremptoire sa solution, en dehors de laquelle il ne peut pas y avoir une autre solution. Ça veut dire que c'est une négation claire des résolutions des Nations Unies, y compris de la mission du comité 24 de la décolonisation. En guise d'argument, il a invoqué le nom d'un certain nombre de pays. Malheureusement, il ne sait pas qu'il est encore en train d'ajouter aux pays qui ont violé les résolutions des Nations Unies, telles que je l'ai indiqué dans mon discours, d'autres pays qu'il vient à peine de nommer. Ce sont deux remarques que je voulais faire. L'objectif poursuivi par le représentant du Maroc, c'est de détourner l'opinion internationale sur le sujet qui intéresse cette commission et qui intéresse également la communauté internationale, c'est le sujet de la décolonisation. Merci, Madame la Présidente. Je vous remercie, Madame la Présidente. Heureusement, Monsieur l'ambassadeur, vous n'êtes pas un enseignant ni professeur. Sinon, vous aurez formé une génération ignare de l'histoire, du bon voisinage, des principes des Nations Unies, de l'obscurantisme. Nous avons parlé du Sahara. Ne vous en déplaise. Le Sahara est marocain et restera marocain. Ne vous en déplaise, et vous avez entendu des dizaines de pays qui proclament la marocanité du Sahara qui proclament leur soutien au processus politique et qui sont en désaccord avec vous. Vous faites du terrorisme intellectuel. Et vous ne pouvez pas accepter. Soit on est avec l'Algérie, soit on est contre l'Algérie. Mais là, tout le monde est avec le droit international, avec une solution politique négociée et avec le respect des... Vous avez parlé des résolutions de la légalité internationale. Vous ne respectez pas la légalité internationale. Vous ne respectez pas le droit international. Vous nous avez imposé une guerre pendant 45 ans. Vous avez figé le Maghreb pendant 35 ans. Vous êtes maintenant en train d'envoyer vos hordes pour essayer de déstabiliser la région. Pendant ces dernières, vous les avez poussés à violer le droit, le cessez-le-feu et surtout les accords militaires. Et vous dites que vous n'êtes pas partie prenante. Pourquoi le Comité des droits de l'homme vient de publier aujourd'hui un communiqué sur ce Sahraoui que vous avez enlevé, séquestré, torturé, et il est disparu. Et le comité vous a demandé des éclaircissements et vous réaffirme votre responsabilité en tant que pays hôte des camps, et ce, en violation de l'article 2 du comité des droits de l'homme du Conseil des droits des Nations Unies. Donc, vous ne pouvez pas vous interroger, surtout exprimer la surprise que nous parlons d'autre chose. Nous parlons du droit international, du Sahara et du Sahara marocain, et surtout des violences. Je remercie le représentant du Maroc. L'intervention, encore une nouvelle fois, du représentant du Maroc est une véritable diversion pour essayer toujours son stratagème de bilatéraliser un conflit qui concerne la décolonisation avec mon pays. Je vais me contenter, Madame la Présidente, de rappeler à l'assistance que quand on considère que le territoire est de son propre pays, comment peut-on le proposer à d'autres pays pour son partage ? C'est ce qui s'est passé en 1975 avec la Mauritanie. Et ce que les gens ne savent pas, c'est que avant la Mauritanie, la moitié du territoire a été proposée à l'Algérie. Et bien entendu, l'Algérie avait refusé en 1975. Je remercie le représentant de l'Algérie de sa déclaration. Je donne maintenant la parole au représentant du Maroc. Une minute pour un dernier droit de réponse. Merci, Madame la Présidente. Nous venons d'entendre un scoop aujourd'hui et je vous remercie, Monsieur l'ambassadeur, parce que vous nous apprenez que le Maroc a proposé le partage avec l'Algérie. Bah, c'est une nouvelle qui va faire le tour du monde. Mais vous parlez d'autodétermination, de décolonisation, et vous oubliez de décoloniser les Kabyles. Les Kabyles sont sous occupation algérienne depuis que l'Algérie est devenue un État. Depuis la naissance de l'Algérie en 62, la Kabylie est sous occupation. Vous leur refusez l'indépendance, vous leur refusez leurs droits les plus élémentaires. Et en plus, vous mettez une sorte de plan. Et c'est une sorte de prison à ciel ouvert, cette région de l'Algérie. Et vous voulez donner l'indépendance, vous voulez parler de l'autodétermination d'une autre région qui ne vous concerne pas et qui était, le Sahara a toujours été marocaine. I thank the distinguished. Je remercie le I wakken ad tt-nekfu, d akken di temlilit-agi n C24 i d-yellan i tikkelt nniḍen di New York, ass n 13 n yunyu, aṭas n tmura n Tefriqt neɣ timura taɛrabin niqal makken ur clat ara neɣ la tekk d Polisario, Sahara Occidental, s tmuɣli n Lezzayer. Atan tura beddlen ṛṛay, qqaren nuɣal ar tama n Lmerruk, u s-qqaren belli wufqen amtawi i, wufqen ayen akka i d-yenna Lmerruk d akken ad s-tefk timanit i tmurt n Ṣṣeḥra n Umalu. Amedya n tmura-yaki, akka i tettwalim akkaki, L'Arabie Saoudite, Lgabon, Bahreïn, mačči d yiwet, Bénin, Burkina Faso, Qatar, les Émirats Arabes, la République Dominicaine, ar taggara. Akka kan i d-nusa ar taggara n tedwilt-agi d tawezlant kan i wen-d-newwi i wakken ad teẓrem d akken mazal tecɛel tmes gar Lezzayer d Lmerruk ɣef temsalt n Ṣṣeḥra n Umalu i d-tettader yal tikkelt Lezzayer u Lmerruk. tettarra-yas-d dima s tmurt n Yiqbayliyen. S ad nemlil di tedwilin i d-itteddun, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.